Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibu-ibu jemaah Masjid Darus Sa'adah yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah, bersalawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sebagai pengantar, hari Jumat ini ada satu waktu yang sangat berharga, yang sangat istimewa. Apabila kita berdoa dalam waktu itu, doa kita diijabah Allah pada hari Jumat ini. Ulama berbeda pendapat. Ada yang mengatakan ketika khatib naik mimbar, khutbah pertama dengan khutbah kedua. Ada yang mengatakan setelah selesai sholat asar, menjelang masuk waktu maghrib. Jadi kini rentang waktu adalah rentang waktu terkabulnya doa. Ya, yuna pelurunya nanti istimewarunya sudah asar. Abi masuk maghrib. Jadi jangan lupa doa sebanyak-banyaknya untuk keselamatan hidup kita. Kaji awak sore adalah sehubungan dengan kita sekarang sudah selalu memperingati Isra Mi'raj. Darus ada aluleh di Nur Islam malam tadi. Ya. Salah satu oleh-oleh berharga dari peristiwa Isra Mi'raj itu adalah sholat. Ya. Sholat itu oleh-oleh yang paling bogok. Jadi ibadah lain diterima oleh Nabi itu melalui malaikat Jibril. Puasa, zakat, haji itu melalui malaikat Jibril. Tetapi salat langsung kepada Allah Subhanahu wa taala itu ternyata salat itu memang istimewa. Ada beberapa hadis tentang salat. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salatul maktubah. Sungguhnya pertama-tama perbuatan manusia dihisab di hari kiamat nanti adalah salat. Salatnya salat wajib. Al-maktubah. Fa inna atammaha wa illa kila unzuru hal lahu min tatawwu. Ditanyung salat salat wajib apakah salat wajibnya telah sempurna? Alun senan sempurna oleh. Maka selesaikanlah persoalannya itu dengan salat sunat. Jadi salat wajib kon tak selesai disempurnakan melalui salat sunat. Tapi perlu awak do qabliyah do pak dia. Nya banyak ke tak selesai salat doa. Salat itu ibarat kepala dengan badan.
Itu penting ah. Hilang kaki awak, hidup awak. Putih tangan awak, hidup awak. Tapi kalau kepala nak putih, nak hidup hilang. Nak hidup hilang, macam itu solat. Orang kalau tak solat, berarti lah mati. Sangka je nak berjalan pula. Lah mati, tak solat. Orang yang tak solat, pani masin terui. Ibarat Honda, ibarat motor, copek berbantah orang tak solat. Itu tidak dicari orang yang solat ke pendamping hidup itu. Jadi orang kayu je dia kena dicari. Orang yang rajin solat. Awak kan ni kan tak bertengok solat dulu. Apa aja. Oh, dah gajinya. Itu dia. Jadi orang yang tak solat tu itu gelisah jiwa. Gelisah. Itu tidak kau dok berbantah. Kalau lo berbantah, kemakan berbantah. Tiada hari tanpa berbantah. Ketik masalah kayaknya. Iya lo. Aduh sih kucingnya tu. Sitan juga leh. Itu lain tu bantah. Kalau orang apa ada bantahnya bantu. Jadi memang solat itu adalah hadiah istimewa dari Allah untuk Nabi Muhammad dan umatnya. Karena sebelum terjadi penjemputan perintah solat itu, Nabi menghadapi berbagai ujian. Apa meninggal? Apa ada tu tompek sabanugah Abu Talib. Sudah itu bini lo meninggal. Sudah itu lo dikajak-kajak lo dengan kapal kurus sampai ke apa namanya tu si tempat di 80 km dari kota Mekah. Apa namanya? Bukan. Itu tuh kaki gue. Apa? Bukan. Nah, itu. Sampai Nabi dikajak-kajak dek kafir Quraisy 80 km dari kota Mekah. Kini negara itu sangat sejuk, tumbuh-tumbuhannya banyak. Itu kikir kalau nak tekan nanti tegak teringat dia. Itu dia Taif. Kota Taif. Lalu kalau kena adong lah, apa lah meninggal, bini meninggal lah lantiangan juga kafir Quraisy dulu. Lagi kok kalau ada pertolongan tiba situ nak jadi elok sana batu nak lope kata palo. Kuah berdarah kali kuah, polu darah. Menengok cendek tu dola tiba malakul jibal, malaikat penjaga bukit gunung. Muhammad, apakah kamu rela bukit ini saya timpakan ke kampung Taif ini? Jangan Nabi lu. Jangan. Si kote suka dari sulbi orang Taif dan nanti orang yang takut kepada Allah muncul. Bukti ini negeri Taif itu 1% Islam. Kalau tetapi Buya Taufik lah tawar cerita turun gasak aja je. Gasak aja. Jadi sisang juga. Tapi Nabi, itulah dia Nabi beda dengan kita. Apa maknanya? Hidup itu banyak masalah, maka Allah kasih senjata ampuh menghadapi masalah itu. Namanya solat. Situ dia apa kaitannya? Karena waktu yang sangat terbatas, 5 dan sampai. Apa manuel lo solat tu? 5. 1. Solat adalah kunci penyelesai masalah. Kunci menjalani masalah. Tak ada awak kau kan tidur kan menghadapi masalah. Ada. Saya, ibu semuanya menghadapi masalah. Kadang
laki elok, laki elok, produksi elok, anak lo ambil ulah. Laki bini elok, anak elok, jumin tu lo elok. Leh aja. Kadang ikolah lah jo adik-adik lo ndak elok. Ada je masalah. Kadang itu tetangga ndak elok. Ada je masalah. Itu itu. Maka jalan keluarnya adalah melalui solat. Wasta'inu bisabri wassalat. Mohon pertolonganlah kamu kepada Allah melalui sabar dan salat. Lah salat hanya buya, tapi ndak jangan kita tangkik masalah buya. Tambah parah masalah. Ndak tangkik masalah dulu. Cuma di beda Allah Ta'ala jalan lah. Nyawa kau tetap menghadapi masalah, wah ini kau. Subhanallah, lah tamat anak dan sekolah, subhan nak kepayar, sok dan sarjana, sok nak payah. Lah BPT-nya malam tu ini boleh deh. Tidak BPT tu boleh. Alah, besok lah balik suruh. Dah lah. Habis masalah? Alhamdulillah lahir penuh cucu. Lah sayang pula ke cucu cakap. Lah apa pula ke cucu cakap. Habis masalah, alhamdulillah. Lah nak adik boleh lah. Jenis tu tidur tu. Besok selesai nak kuliah sok haman nak kala. Tak boleh habis masalah. Tak boleh habis. Tapi Allah beri jalan. Maka untuk menghadapi kau, patamu solat wajib. 7 rakaat tu. Nan kedua solat rawatib. Nan boleh. Nan ketiga solat sunat-sunat lainnya seperti tahajud. Ya, solat tahajud, solat hajat dan sebagainya. Orang yang rajin mengerjakan tahajud, Allah berikan 4 kemuliaan. Yang pertama, Allah angkat hidupnya kepada yang lebih baik. Asa ayyab asa rabbuka maqaman mahmuda. Yang kedua, Rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Allah bimbingi awak ke nenelok. Wa akhrijni mukhraja sidqin. Allah bagi jalan keluar dari masalah yang awak hadapi. Yang keempat, waj'alli min ladunka sultanan nasira. Allah berikan pertolongan secara langsung. Ada orang berniat buruk ke awak, Allah beri pertolongan. Itu dia elok salat tu. Ya. Maka ugilah orang tak salat. Ini kebanyakan gini nampak ada orang lelaki ni pemalas salat. Kalau ibu sampaimu kalau lelaki dan tak salat, dia malu dia kesal bang apa lah ngaji juga buya jago tekanam dan abang tak abang semayang. Tu apa aja ada bang semayang lah ya bang. Ndak ada gunoi di bawah bang kalau ndak bang semayang dah bang. Masalah kaku fi sakar. Kenapa kamu masuk ke dalam neraka sakar? Qalu lam nakum minal musallin. Kami dulu di dunia tidak salat. Ya. Salat penyelesai masalah. Apa saja. Ya. Apa jua masalah di kau diselesaikan dengan salat. Kacau mata gua salat tahajud. Salat hajat. Cuma salat hajat waktu banyak versinya. Kadang-kadang awak nak murah-murah aja awak buatnya. Nak awak ni susah-susah. Sedangkan awak nak nyon nenggodang tapi bogi nak kamu salatlah kamu tentu sesuai dengan apa namanya ini kemampuan kamu. Karena di dalam hadis saya baca ketika Isra Mi'raj itu Rasulullah itu menerima 3 hal oleh-oleh. Pertama, as-salawatul khams, salat 5 waktu. Kutun uraikan kedua. Yang kedua adalah 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah. Apa namanya?
Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin mir rusuli. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Beliau makbul ayat dalam sholat. Kadang-kadang awak nanggung dek buya dari lillahi dan mulai buya itu yang macam lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Abu baca amanah Rasul cakap sampai terakhir. Jelupa setiap malam ayat tu kalau lok baca itu. Itu Allah berikan kecukupan hidup. Kau senjata hidup itu tu ya. Cukup baka hidup awak, selesai masalah awak baca itu mah. Kalau punya panjang sekali je lah jadi. Kalau lo baca ya, baca 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah. Boleh dimulai dari lillahi, boleh dimulai dari amanat rasul. Itu kalau masalah kok ngadu ke orang sama masalah aja awaknya. Iya. Kalau belinya kepada awak ni, maka ngadu lah kalau tak lah. Apa masalah awak? Lah ada bertanya. Lah ada bertanya. Katakan apa aja kok. Dan nak tanya nanti kau sedia kok, tapi malu dan nampak di bahasa Indonesia. Pesawat ya lah. Lanjut dulu ya. Yang kedua, salat adalah kunci terkabulnya doa. Nah, ini kalau nak mau kabul doa awak tu, salat dulu. Salat dulu. Saya masih ingat ibu-ibu, bukan karena saya apanya, datang orang PLTA kemang, buya, kau danau kau ala apa buya lah, dan kau yung buya, kau salat istisqa buya imamnya, boleh, tapi cari anak yatim nanti ya, cari anak yatim, cari fakir miskin. Saya puasa dulu, baru kita sholat di tengah jalan dekat apa tuh nanti. Kalau minta hujan. Alhamdulillah sedang semayang nul jelobek tibu jelobek kalimat. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Tibu jelobek kalimat bulmanya dan alhamdulillah. Jadi awali dengan sholat. Namanya sholat istisqa. Jadi sholat itu nak budu dulu baru nasta'in, ibadah dulu baru berdoa, ibadah dulu, salat dulu baru minta tolong. Logikanya ada. Awak nak nemu gaji, kajo nak lain gaji apa nak temo? Gaji lempak, gaji apa? Nak le kajo orang? Apa gaji apa nak temo? Aku le kajo waktu tu ada gaji kena temo. Cuman di Indonesia kok pegawai nenapuro, pegawai baik yang aktif mau non aktif, bergaji dulu mbak, kalau gaji dulu bawa kerja, tu tidak ada lumbo kan nak jadi pegawai itu mbak, ya. Hari tanggal 1 Februari, mau gaji dulu Februari dulu mak kerja dulu leh. Nasain dulu baru nak wudu. Nah, jadi tapi kalau perusahaan enggak. Kalau perusahaan kojo dulu. Dah gaji. Awak dah kau tu lah. Kojo dulu baik badan dulu mintalah. Apa? Makanya banyak orang berdoa dalam ibadah tu ketika sujud terakhir.
Jangan bahasa awak lu dibuat sedang solat tu le, bahasa Arab Apa kan dibaca bu ya? Allahumma rzuqna makhraja. Apa dak pakai na bu ya? Leta bosodo. Allahumma rzuqna makhraja. Ya Allah, selesai masalah yang sodo ya Allah. Allahumma rzuqna makhraja. Baik solat wajib maupun solat sunat. Saboleh kali. Berapa kali? Saboleh kali. Tapi tiba di jemaah tak bisa dah membuat tu dah. Jelah. Tiba berjemaah aja membuat lah. Sebab lama tu. Ngapi baju kau ni ya? Tadi kau sujud kau nak balik bodoh ni. Kerja mati. Ada lah nampak ancak pada tulis buaya ada. Badan ku kurang sehat so ya minta doa. Allahumma sallimni warhamni. Allahumma sallimni warhamni. Allahumma sallimni warhamni. Kan tak panjang-panjang untuk soal. Itu kadang-kadang orang deklah banyak minta cakun ndak minta ada sudah semayang melepai aja le. Benar sudah doanya kau aja. Tapi ini nyodonya. Awak deklah bo minta juga le. Zikir juga le. Nyoba bezo Allah Taala nyelego nengok hamba merengek-rengek tu, minta tu. Tapi kalau manusia minta tahu itu nak nyelego orang. Minta cubi wa. Biarlah. So minta cubi wa. Biarlah. Nah, sana cakor le. Ayat ketiga, minta cubi wa, bo tampang tu kalinya. Sutanam. Elok sebenarnya sultan tapi bahasa orang kan muak wadah panjang aja mintanya. Tengok aja minta. Allah Ta'ala ni lagi kalau merengek hambanya tu. Kalau perlu nangis dah. Lah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau ada jemaah anak-anak satu doa lah kan. Jadi caci lah kalau lain tak lapang lainnya lah doa cakap. Awak dah lobo mana juga leh. Minta juga leh. Ini semakin banyak meminta. Jadi solat tu berfungsi kunci terkabulnya doa. Awak nak pergi Malaysia, awak nak pergi Mekah. Takut gangguan di pesawat segala macam. Solat dulu. Solat apa nama ya? Solat sunat safar. Solat sunat menghadapi perjalanan. Awak risau awak masalah, awak ada masalah, solat sunat istihara atau solat sunat hajat, minta solat dulu. Solat kunci terkabulnya doa. Nak copik terkabul doa awak dulu dengan solat tu. Ibu-ibu yang saya hormati, yang ketiga, solat kunci penenang batin. Hanya orang ini stres. Stres dengan pengen anak. Stres dengan himpitan ekonomi. Sehingga dia stres kopi lainnya kayak tompek-tompek hiburan malam. Kadang ada penyanyi. Orang penyanyi tu mak ya. Banyak biaya penyanyi tu bodoh dapet tu. Nama jaya. Lihat kan? Boleh nasi bungkui, boleh okok, boleh kue, habis 300. Dapat pantau duitku. Boleh pasar dapat kelima. Nya apa rutinnya lego orangnya menarik-narik itu rendelom jelego. Gua dulu hobi dulu mak. Habirnya mencekan tu. Dan boleh luka pasal syukur nengok luka, ikan masuk dalam luka. Dan bibit kelapa apa buah kelapa sawit itu dah masuk dalam luka kali. Nyolong lah di kampung Rentambeng. Itu mak ngono lah tilan donde nengok tilan apa poro di apa luka kan ketnya lewat tilan. Tapi tiba lah mak lah sebulan sudah itu kono lah dan de alergi kulit mak. Nah sehat sana ayu kampung mak. Ayu apa kan? Ayu apa nomor? Ayu PLTA ko lah banyak tan mudik tan hamba tonton apa lah tercemar ndak elok berasio le. Tapaso lapai ke dokter kulit sekali bobek 1,500,000. Semenjak itu nak dengannya je le.
Lanjutkan dulu. Ke bahasa lain. Itu. Ini ada kesan tersendiri. Bukan itu apa? Orang mencari ketenangan. Ada orang mencari ketenangan perbawa jalan-jalan. Elok lu nya. Bawa baju jalan. Bawa kau jalan kepian. Biar sendiri-sendiri. Suruh budi janang kongnya le apa katanya. Tanggungnya tu on sansu bagi dirinya so. Wah, banyak orang cawan orang. Bawa berjalan, lendang lo stres itu ke rumah panjang ni kena wangi ayan kau. Bawa jalan. Kalau kau dok pai. Nak napai lah. Kalau kau dok bawa napai, ayolah. Jadi salat itu kunci penenang batin. Jiwa waktu. Sesuatu Allah Taala tu. Ala bizikrillahi wa tasma'innul qulub. Ulama tafsir mengatakan zikir di sana artinya salat. Hanya dengan salatlah jiwamu tenang. Itulah yang dipraktekkan seorang pasien. Ibu Dr. Zakiah Derajat. Assalamualaikum. Rumah ibu, lai. Apa bu? Ubek lah dan bu. Ada apa bu? Ni kelesa tahu je dan bu. Nak sehat dan so bu. Nak nyaman dan bu. Perisau, pengacui, penakui. Apa comel tahu je sasa. Boso juga takui. Dulu penyakit kan gitu mah. Penyakit takut boso juga pakai. Penyakit mental lu ada kurang maka kata ibu dokter agama ibu apa? Islam. Soalnya enggak? Dulu leh. Dulu leh. Kini le jagang. Itulah. Tolong bolo solat dulu balik. Solat balik. Lah seminggu so kau balik kau melek mo solat wajib, solat sunat, apa ju solat ibu kojokan. Tu balik kau mai balik so. Tanya balik ala sunat. Alun sampai seminggu lah datang ke ibu lah sehat dan bunyinya. Betul. Jadi tapi ada juga yang bertanya jemaah ini. Dalam semayang nanya buya tapi nak jadu hilang bodoh buya. Ada yang tak beres dulu. Salat awak bagian tidak beres, uduk bagian tak beres dah. Ini situ mulai dulu mah. Uduk batin tak babuik dah. Uduk lahir babuiknya. Uduk batin tak wala. Itulah. Jadi kita salat adalah kunci penenang batin. Banyak orang menggunakan ekstasi, pil gilo. Orang pakai ekstasi itu di Eropa itu untuk menjinakkan orang gila. Di Indonesia itu ini makan juga. Pun gilo Iya. Pun gilo. Makanya saya sudah 3 kali saya dikejar oleh orang gila itu. Orang gila karena narkoba. Tuh di masuk motor di kampung Pulau Bati itu, ada kajer kan, macam bunga, tuh lihat dong pasero, lagi aja. Buya puluh ni cairnya mak. Tak apa puluh, gak apa setan, gak apa puluh. Heran lo tengok deh. Lain lah ganggu buya puluh ni cairnya. Itulah masalahnya. Jadi jiwa waktu tenang kalau rajin sholat, ya. Kalau ngabu je apa tu itu masalah. Solat dibolong elok ya solatnya. Lah ada tanya kah? Lu le. Kan Eka nak tanya, sampai nak tanya cendol. Ndak lah. Biasa di jemaah Darus Saada kok banyak nama tanya. Ndak apa-apa lanjut aja ya. Yang kelima. Yang keempat lah. Iya. Pertama, solat kunci penyelesai masalah. Yang kedua, solat sebagai kunci terkabulnya doa. Yang ketiga, solat kunci penenang kemenangan jiwa. Yang keempat, kunci solat yang keempat adalah sehat jasmani dan rohani. Banyak nilai kesehatan sedang solat tu. Apalagi awak kan solat tu.
Ya ayyuhallazina amanu idza kuntum ila shalah fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Apabila kamu hendak solat, basuh mukamu dan dua tanganmu hingga siku. Tang di ujung kau jalan kemai. Kalau awak tang siku dok ke bawah. Asanya ya, asa. Tapi kesehatan tak napik lah. Ini memang nak dapat kesehatan dapat, pahala dapat, tang di ujung kau. Tang di ujung kaki kau sampai kemai. Kadang ada lo nak di bak dah mengari-ngari kau je. Tak nak lah. Tu kau masuk telinga kau lah cendok kucing gatal lah. Namu ikut nak dibasuh kau mak. Telinga kau sarang setan. Ni kau dok tapapun berangon cerita orang. Maka orang kalau kira busi ya telinga mak. Jangan masuk. Orang kalau emosi sih ya telinga. Maka untuk mau itu dengan air wuduk, maka basuh telinga kau, dielo-elo telinga kau. Kau do elo-elo telinga kau. Iko adalah merupakan terapi menurunkan tensi darah. Cara kan? Terapi menurunkan asal jenuh orang lain mengaku. Kalau orang lain yang kau tak naik tensi dia tu. Buya bertanya won, tidak ada buya. Awak sendiri. Kau salah dong lo maka. Buya tanya won mah, mana pun tengok kau. Nah, itu tensi dia tu. Awak sendiri. Lah jadi salah temo nak. Awak sendiri mau ngelingok tu. Ubek tu. Apalagi hidup udara malam tu mak. Tahajud tu ya. Saya baca di seketik manfaat senan jago malam. Kalau bisa dah mandi sebelum subuh itu tuh luar biasa. Ya luar biasa. Mandi sebelum subuh. Luar biasa rupanya. Termasuk juga menormalkan tekanan darah. Menormalkan denyutan jantung. Tapi kalau amak sehat. Kok sakit kau mau pasu-pasu. Ya mandi kau gara-gara. Kau gara-gara punya topik kau ni. Pasu mandi jam dia ni. Tengok lah. Patang nak nom, kau dom, kau dia. Dah tahu agak sudah tulis. Jangan salah lah maknanya modal. Sehat jasmani, sehat rohani. Sehat awak. Lah boleh, sejak jam 3 le. Lah lewat je jam 2 le kata le yo. Ndak, yang mati tu sonjok. Boleh ke bawah tu mati dia. Tapi kalau itu sudah bukan Buya aja yang nyampaikan. Orang medis pun mengatakan begitu. Jadi jangan lupa ya. Dalam dapat dengan ilmu itu sampai kini tidak pernah tinggal mandi subuh dulu mak. Mandi subuh ya. Nak tolok dah mak dah naik sojuk dia ajar nak yangi tu kan. Kalau lenawo pakai listrik tu kan. Apa nama? Sower. Ya salah kan. Saya di Madinah dulu pernah salah putar terputar dah yangi apa pula. Kau tu jengke cik lo awak ba, jengke cik lo awak bagaknya kan, awak kau malu dah kan, untuk awak salahnya dalam dunia kan, salah putar. Itu je kalau di hotel tu kan nak dingin awak, anak angin awak. Kalau air angin itu sama nyelego mandi. Tapi yang paling lancar tu sebenarnya nan asli tu, air biasa, ya. Jadi memang. Tetapi air itu ada lagi air itu yang mengandung manfaat, air hujan yang turun dari langit. Itu saya sampaikan kemarin ketika pengajian. Bagi yang belum punya keturunan, itu boleh mandi berdua dengan suaminya itu dengan air dari langit yang tidak ada. Tak boleh pakai tampung-tampung, tak? Apa? Hujan-hujannya berdua. Jangan tampung siapa langsung jadi hujan lo. Ini tampung lah. Mandi lah jadi hujan lo. Sudah itu sulainya masuk ke main lah. Ya. Ngeroti lah mak lo, jangan tahu boleh turun lah. Apa lo? Iyalah jangan turun.
Kalau balik udah boleh caro, lalu apa ya? Waktu mandi di dapur. Nah, jadi itu gunanya membuka kembali pori-porinya yang mati. Situ sana pori-pori mati, jadi nak lancar lah. Ado nikmat tersendiri dari hujan doang. Jadi itu kalau ada agama, ada rumah aman sesedong salah nak apa jujur ya. Jadi salat itu adalah apa tadi? Ngompe kunci sehat jasmani dan rohani. Ti banyak salat yang kita kojong loh. Kalau latih salat kan ndak jujur sehat. Aduh tidak selesai dulu. Aduh tidak beres. Nih, Allah Ta'ala menunjuk awak. Dah? Yang terakhir, yang kelima. Salat adalah latihan sabar. Ya, salat melatih diri sabar. Kalau assalamualaikum aja, assalamualaikum dulu. Apalagi kalau berjamaah. Kalau assalamualaikum lewat, assalamualaikum seorang aja. Kalau ghairil maghdubi alaihim tu tengok. Maka kalau awak bandingkan awak je orang Arab, kesabaran awak tu ndak segadang cikuku je mak. Orang tu tolok deh samalam sajus solat tarawih, sajus samalam. Ya, awak kau jangan cuba lah. Ada nak tolok, ada nak hafal di imam tu ndak kan lama orang ngapo pengurus orang. Apa mencibuya dicari orang panjang-panjang ayat tak ada sampai jolenya kalau tidak sabar maka untuk menengokkan orang ikut sabar atau tidak sabar tengoklah salatnya. Salat orang sabar tu lambe makan lambe yo mandi lama mandi lama, semayang lama, makan lama, WC sikot. Sini sabar. Sini. Itu sabar orang itu dulu. Orang itu sabar mak. Dah ada apa dulu awak pergi sudah alhamdulillah. Nah, itu maka apa namanya itu nengok ibu-ibu tu situlah. Dah bukan ibu-ibu, ya bapak-bapak juga. Kalau salatnya itu lama, rukuknya lama. Tengoklah kadang-kadang. Saya ceramah di Darussalam. Orang bertanya di lapangan tu. Selesai salam saya menghadap ke jemaah. Ada nampak guru tu semayang. Allah. Sampai dia membaca laporan keuangan bagi. Saya apa mau kan? Kan dah, makanya tak dapat nikmat salat itu kan. Jadi salat tu maju awak sabar. Awak banyak nak copek selesai. Tetap awak cari siapa yang paling copek nak selesai. Ya. Ini ada orang salat dalam salat tarawih semayang dulu bau ceramah. Awak kenapa soal? Hah? Iya itu. Apa gunanya mak? Tahu lah mak gunanya di ceramah awak dulu bau apa? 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 Ndak itu roh. Siapa dapat semiliar dia? Bismillah. Saya makan jasmani kan Ha. itu dibayar. Belorani. Oh itu ya. Ndak itu roh. Ndak itu roh. Ya, ndak itu roh. Hah? Santai-santai? Sudah itu kan tidak selesai. Ndak jadi itu roh. Ndak jadi itu roh. Agak tambah ilmu mak wajib ya. Tambah ilmu macam. Salat malam tu diusahakan agak malam. Aku sanjo gila sudah kali. Itu. Jadi salat malam, nama salat malam, salat tarawih itu qiyamul lail doh. Salat malam nak kata kau sanjo bau. Itu dia. Jadi tidak ada masalah aku loh ya. Apa nak lambe. Tapi ada juga orang yang memulainya
Lah nya. Yang lah. Kau terawih itu aku nak jadi orang pulang aja dulunya. Nan keutamaan itu memang ceramah itu dulu. Kalau pewak ke Pekambau tanah, salat di Masjid Abu Darda, itu coba dulu. Pela mak kenso. Nak paham tu nak muji sabar amat salat, nak muji sabar amat, apalah kokek. Pakai kopi. Sudah saudara kawan, dulu. Tenang-tenang dulu, baik ulang kembali ya. Awak kan capek-capek aja. Lah, udah. Namanya 4 lagi leh. Itu namanya apa? Kok nyabuin senang ya? Sabar adalah latihan sabar dengan salat. Maka dan nampak dalam wajah-wajah ibu-ibu penyabar dan turun ke jangan sabun sekolah. Ya, ikut penyabar kan kau penyabar. Tini itu penyabar kan lo. Jadi kau nak lagi kalau ini. Ini nampak penyabar. Jadi dalam hidup dilatih kita dengan salat itu kita menjadi orang yang sabar. Kesabaran Allah terima kan? Wasta'inu bisabri wassalat. Jadi mohon pertolonganlah kamu dengan sabar dan salat. Beriringan antara sabar dengan salat. Itu. Jadi malah kita latih di awal sabar bukan salat kita bukan hanya sekedar menggugurkan kewajiban, tapi salat kita itu kita bermanfaat untuk ketenangan jiwa kita di masa yang akan datang. Lah, alah ya, itu jalan dulu kaji adalah ponen saya kok. Saya baru. Dari sana ya. Jadi tadi dari SMA tadi saya ngisi ceramah melalui Isra Mi'raj ya. Baik kita doa dulu ya, kita doa. Iya silakan, tanya lalu. Solat sabar tadi Dua. Ayat biasa aja nya. Qul huwallahu ahad atau qul ya al-kafirun. Qul ya al-kafirun, kemudian qul huwallahu ahad. Atau boleh juga alam nasra. Boleh juga izaja, bebas. Doa cakutnya Allah mudahkan perjalanan engkau beliau bersalah aja. Aman perjalanan awak. Ya, bacalah doa-doa apa tuh dalam doa safar tuh ya. Baik, kita doa dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbana shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallim ala ahlina. Allahumma sallim ala jam'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kami jemaah wirid kaum ibu di Darus Sa'adah ya Allah. Terima amal ibadah jemaah kami ini ya Allah. Sehatkan mereka semuanya ya Allah. Kalau ada jemaah kami ini yang sakit, sembuhkan ya Allah. Sembuhkan keluarganya ya Allah. Sembuhkan suaminya ya Allah. Sembuhkan anaknya ya Allah. Sembuhkan saudaranya ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, mudahkan rezekinya ya Allah. Kalau ada jemaah kami ini yang berhutang, lunaskan hutang kami ya Allah. Kalau jemaah kami ini yang ada masalah, selesaikan masalahnya ya Allah. Allahumma qina bihalalika an haramik wa aghnina bi fadlika amman siwak. Allahumma qina bihalalika an haramik wa aghnina bi fadlika amman siwak. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.